Minaman pim apasuranki, imaynanpitaq minapiqa sasachakuy, o sea, accidente nisqan, no? Kikin mina ukupichu karqanki, mina hawallapichu y may minamanmi rirqanki? Achka minapim mas antischatapas llankapakurani. O sea, mineracha kanki qamqa. Ah, minera pues. Ajá. Hinatinmiki Nazcamanmiki ripuni ñuqa pandemia uku, hinaspa señor Valerio kawsakuchkanmi, paypaq sumaq kuyakuyniyta wak Nazcapi minero, achka chanakuna andawaylinukuna llankan, chaypim rupay pampapi sapa punchaw las 3 de la mañanamanta hasta las 5 de la tarde carretillata tanqaykuni makipas Tanqaranki carretillata? Paliaykuni, ñuqaqa ganaruykim llankay. Ah, su mach. Pero mina ukupichu, mina hawapichu? Hawapim. Mina hawapi. Carretillata tanqaq karqanki? Aja, pallakiyankiriki chay machu rumikunata mana mineraltaq carretillam tanqas huntata wischunki. Tukuy punchaw chaynallata llankankiri. Mamallay, mama. Y wawayki chaykamari maypitaq karqa? Ñuqawan ya. Minapi? Mana chay carretilla tanqanaykikukamaya chay rumita akllanki, no, hatunita. Dejaq ya kani cuartochata riki huwaqku, sapa llankadorman, llankaqman qun, chaypi ya. Chaypi saqirqanki? Ajá. Hayka killataq llankarqanki minapi? 6 meses. Suqta killa. Ajá, Día de la Madreta pasaruspalla ripuni hinaspa napaqña kutimuni Navidad. Qullqisapa. Qullqisapa pasñaqa. Ajá. Hayka qullqiyuq kutiykamuranki? Achkacha. Ah. Kusa, yacharqanichu mana educadora kasqaykita? Yacharqanichu mana profesión kasqanta? O sea, pay, o sea, aparte que es artista, takikuq, y tiene profesión. Paychu takita saqinqa, profesión. Maytañama saqirunkiqa. Eso te sirve, ¿no? Saqiwaqchu pani? Manam saqisaqchu vijachapas takipusaykichikcha, pero piñapas manaña contratawatikichikqa profesorapas llankapachakusaq. Ahí está, chayta nuqa nichkani. Kusa, pisi, o sea, parte de su vida pisillataraq yachaykunchik waqpaniykuna, Linda Yanisita, minapi llamkaq. Linda Yanisita, takiyta munasqanpi clasinmanpi risqachu. O sea, te faltabas, ¿no? Takikuq pasakurqanki. Takikuq pasakuni hinaspa y manam chaychu kara, a veces viajaq kani karuchata, hinas chayarpamuni las 5, 6, 7 de la mañana hina chay horastaq claseñariki, entonces may puñuywan atiniñachu. Puñuykilla, puñuykarpanki. Puñuykarpani, manaña kanchu. Hukpi rirqani chayna takiparpakamuni yaqa iskay punchawchus hinaspay las 7 de la mañana chayarpamuni, claseypas chay horalla pasarpatamuni, o sea, casi me he desmayado. Me había chirichakuy apirpawan, presión bajarpas chiripirik sufrirpani, hinas yaqa Tukuy tuta chiripirik. Ajá, hinatin justos tupawarqaku salud, saludtapas apaniku educacionpiqa. Hinatin temperaturata midiykuwan presionniypaq waylla bajarpasqa. Mamallay, mamallay, mama. Ñuqaq mikurani kuynacholla arrozchatam huk kilota, iskay kilochata lliw semana. Semanapaq? Huk kilo papachata lliw semana. Chaymi a veces rabianim chay vidayta yuyarispay, manam ni pollo, ni aycha, ni caldollatapas, pollerillatas naqchu kani. Chaymi wawachayta qipiykuspa qhawaq kani, wakta mikuruyman nispa waqaq kani, hinaspaymi ni sandaliapas hukchalla kara, pachachaypas hukchalla, hinatin pasakamuni kallpancharukuspay Andahuaylasman. Andahuaylasman. Qamchu sinma karankiqa, nuqa marani Arequipata. Huk punchaw kachkaranki chay sandalias tipichawan, icha qam karanki. Aychu sinma kasqa Raulcha. Kusa, interesante, kaypi nimuchkan, munay sumaq historian imam kaqta paninchik willakamun nispa. Y chaymantaña kutimuranki namanja, wak turpo, turpo, wak Andahuaylasmanja. Andahuaylasman chaymanta kutimuspaymi ñuqa nini, mam wakman ripusaqchu. Es que cosas feaskuna pasaron, manam kutisaqchu. Kaypim llankapakusaq hinaspa warmachaypas hatun niqña. Chaymi minaman papay nawan churawan mina minkursak wak waraqu pata napi kara, imam planta Mincursac chayman wawachante mana wawachatas munasqachu plantapiqa ñuqariki sapay karani hinaspaymi mana nunca wawaymanta rakikuranichu hinaspaymi huk tutapas mana puñuyta atinichu hinaspaymi ingenieropa oficinanta riruspaymi waqaykuni rodillaykukuspay. Warmachayamuchun nispa. Warmachayamuchun mam mikusaqpaschu por favor mam mana warmay wawayqa kapas wañunñapas waqsan waqaykuni hinatin corría niwatin 9 de la nochekama riki llankaraniku hinaspa bajara riki Andahuaylasman sapa punchaw kutimura chayna ingeniero pusarpawan las 9 de la nocheta hinaspa las 3 de la mañanataq wawachantinta recogerpamuwan hinaspaymi kusisqallañay wawantin hinaspa wichqaq kani warmachayta uñuchilla cuartochay kara chaypi mikuq lliw trabajadorkuna hamutin chay lliw pasarutinñataq kichaykuspay chaypi warmachayqa pukllakuchkaq hinatin achka warmachakunapas yaq kinsa llankaraniku ayudante, cocinera, limpiaq moza, warmachayuq kan paykuna esposonkupas kachkan lliw familiataq permitiqya tin warmachayta pobre nispan aqchapuq huk warmachakuna paqwaychaya kara ñuqa. Wak mayorchachik, Aja, mayorcha hinaspa waq. An wak gaseosa hapiq? Ajá. Mana wak gaseosa hapiqchu? Chaymi warmay chaynata nitin waqaykuni chay punchawmi sabes ima nini? Llankasaqmi ñuqa qullqita muñusaq hinaspaymi estudiasaq pirayku wawayrayku manam hukta wawayta pipas pobre ninqachu pachampas kanqam kanqam mikunanpas allin wawaypaqmi kanqa nispay waqaykuspay pita prometeykuni warmayta abrazaykuspay sapay ñuqa waqaykuspay nini warmayraykum chaymi uña warmaypas nira mamita tú y yo lucharemos siempre juntas siempre warmay waqaq Waqarachiwanki Anisita. Hinatinmi chaymi estudiani hinaspaymi imatañas pipas chaymi kunanpipas imatapas niwatinqa como yo nadie carajo así somos las mujeres únicas. Yachakuy chayta Gelmircha. Abrazaykuykimanchik panillay porque sunquymanmi chayruwanki. O sea, sasachakuy karqa. Maynacha hamina warmikuna wawayuq, iskay wawayuq ima, kimsa wawayuq hina nisqaykipi hina, huk pachachayuqlla, sandaliaykipas acharaq, polleriakunapa ñawpaqninta pasaspayki nirqanki imaynaraq mikuykuyman wakta o imatapas nispa, yaqam waqaypas qapiruwan Gelmir chay, chay llakikuymi waq paniykuna, pero kunan Yanisita, haynawta chayamunkiña kay Lima llaqtaman. Llaqta runakuna kusisqa qanwan y kunan astawan kayman hamunku sapa hamuqmi ninku Yanisita, Yanisita, Yanisita nispa. Astawan takikita munanku, cerveza, no, esta cerveza, esta chichita, sinchita munanku, sinchi bastante, ¿no? Hinallamantaq chay, esa movidita, ¿acaso tú puedes? Chaytan waqpanikuna, atinñachu, machuñami kaya machuña. Wawqicha, ñuqatam, ñuqatam paninchik, yuyarachiwan uña warma ñuqapas chayna waqakusqayta, papá. Chaynaya. Pero es mujer. Chaytaq amapas tapuwaqchu karan. Es mujer. Kunanqa waqasaqpas ratuman. Wawqi, astawanmi kayna willakuspan runapa llakinchik kan, sasachakuyninchik kan. Manachu pimanpas kayna willaykukunki hinaptinqa hinallam chayta qipirayanki, llasasunki, waqanki, piñapakunki, rabiapakunki. Ichaqa kayna willaykanakunki pimanpas confianza problemaykita sasachakuykinikita, chaymi llusichkanmanpas hina, wikutinkipas hina. Chaymi wawqichay hampi natural. Ñuqanchik qan chayta mana pimanpas willakunkichu. Chay umaykipi siempre, umaykipi, sunquykipi, umaykipi. Pero qan willakunki chayna, kaypi willakuchkanki chayna, chayqa chay unquy lluqsichkan hawaman. Unquypas mana hapisunkichu. Chayna. Panillay, mujer valiente, ¿ah? Asu macho, panillay. Ya, kayna, Yanisita, hina, waq panikuna, uyaricha. Kunan, waq maqtakunap macharusachachus. Kawsachun, Yanisita, nimusaqmi, qankuna, kawsachun, carajo, nimunkichik, ¿ya? Felicidades, wawqicha, ¿verdad? Kawsachun, Yanisita! Kawsachun! Kawsachun, Yanisita! Kawsachun, carajo! Wañuchun, Helmercha! Ah, gracias, ¿eh? Maqtasu. Maqtasu, ¿ah? Maqtakuna allin kasqanku, ¿ah? Públicamente ñuqa hatun riqsikuynita tuku tukuy sunqu ruruymanta pacha, linda Yanisitapa waqpanikuna. Mujer valiente, trabajadora, luchadora. Sapallan kachkaspan. Wawawan kachkaspa, tayta mamankunapas manam nichkatin. Ñawpa chay qanra yanawmapas naptin sasachakuy kaptin pay sapallan. Arequipaman rispan, minaman rispan, carretillatapas minapi rumita tanqastin, harina tanqastin waqpaninkuna ñawpaqman llusqirqa. Astawan ñuqapas manam yacharqanichu, ñuqaqa riki taksanmantapacha takikuqchi mamanchi yanaparqa nispa, pero imapas chay sasachakuyninkunata qamkuna hina mana yacharqanichu waqpaniykuna. Y kunan qamkunawan kuska astawan pay llaki vidanta sasachakuyninta willaykuwanchik,